Hola a todos y todas, después de mucho tiempo en que me pegué el faltazo, volvemos con el canal activándolo a full y volvemos con el unboxing del ciclo 10. Así que si les interesa ver qué hay dentro de las dos cajas que me llegaron, se quedan viendo el video. Bueno, acá les muestro la primera caja y la segunda caja. Dos cajas enormes porque hice un super pedido. Y vamos a ver ahora qué hay adentro de estas cajas. En el ciclo 10 era el lanzamiento de un nuevo humor llamado Humor Locuras. Un aroma nuevo, fresco, dulce, pero que a diferencia del humor primero y el humor propio, no es para ocasiones especiales, sino que es para el día a día. Tuvo mucho éxito. Resultó muy rico y me compraron varios. Así que bueno, fue una bomba porque hubo promociones del humor primero y del humor propio a muy buen precio. Así que vendí un montón de humores. Ahí se los muestro. Bueno, el primero que muestro acá es el humor primero, justamente. El viejo humor 1. Fíjense, vendí 3, pero uno ya lo tuve que repartir, así que me quedaron 2. Están vendidos los 2. Así que bueno, estaban a muy buen precio. Yo hice una promoción especial que si me compraban 2 humores se los dejaba a 500 pesos cada uno, así que vendí un montón de perfumes. Estos son los 2 humor primero. Lo voy a ir dejando acá al lado. Vendí también, porque estaban, como dije, el humor primero, el propio y el locura. Vendí también del propio 3. Los voy a poner acá para que los vean. Así que bueno, tenía que grabar el video porque tengo que repartirlos. Están como locas esperándolos. Acá los saco. Vamos a irlos apoyando. Y acá se viene el nuevo y rejuvenecido. Fíjense esto. 3, humor, locura. Fíjense que la caja es naranja y tiene que ver con el perfume. Yo voy a abrir uno porque este me lo pedí para mí. Así que lo voy a abrir en este momento. Estaba desesperado esperando hacer el video para abrirlo. Lo abro delante de sus ojos. Y fíjense lo más lindo que tiene y por qué la caja es naranja. Vean esta belleza de botella. Es una belleza. Y fíjense que tiene un degrade desde el amarillo medio dorado hasta el fucsia, pasando por el rojo, pasando por varios colores. Es súper rico. Así que bueno, este es mío. Lo voy a estar probando, lo voy a estar usando. Así que después haré una review del perfume. También vendí 2 más el mío, 3. Así que bueno, fue un show de humores. 9 en total. Creo que es desde que vendo la vez que más humores vendí. Bueno, vamos a pasar a la línea Plant. En la línea Plant venían unas promociones en la línea de curvas envolventes. Así que hubo una clienta que me lo pidió para hacer un regalo, justamente para un cumpleaños. Así que me pidió el shampoo, el acondicionador y me pidió la máscara capilar, que venía también en un kit a súper buen precio. Así que bueno, este cliente me pidió todo justamente para hacer un hermoso regalito. Además de eso, me pidieron, fíjense que también venían en promoción, el plan de óleos nutritivos. También me pidieron el shampoo y el acondicionador. Esta clienta creo que es la primera vez que me lo compra. Ella me compraba el Muru Muru. Así que bueno, veremos después de que lo use qué resultado le dio. Bueno, y continuando con la línea de Plant, venían en promociones los repuestos de hidratación reparadora, que es el... A ver, de la línea de Plant es el que más me gusta a mí, en mi caso, por el resultado que me da en mi pelo. Así que me pedí 3, fíjense, repuestos del shampoo, porque estos salen como pan caliente. Este lo uso yo, pero además sale un montón. Así que este vi que estaba en repuesto barato, me pedí 3. Debería haber pedido más. Vamos a pasar a maquillaje. De maquillaje me pidieron esta base líquida, que es la base de vidrio. Que ahora próximamente, en la próxima revista, sale la nueva base serum líquida con gotero, que va a ser una bomba. Una bomba, les aseguro que esa base va a ser una bomba.
Y no sé si no la va a destronar a esta. Esta tengo muchas clientas que son fanáticas y me parece que la va a destronar a esta. Bueno, esta clienta me la pide siempre, así que se la había terminado. Me la pidió, así que irá camino a ella. Eso por un lado en maquillaje. Después me compraron un labial de fases color Nude Fresh. De fases, el color Nude Fresh, fíjense, súper lindo. La clienta me lo pidió, así que también irá hacia allá. Y lo último de maquillaje, en este ciclo hubo poquito venta de maquillaje. Tengo un polvo compacto color beige oscuro, fíjense, también de la línea Fases. Esta clienta también está desesperada por el polvo. Suena fuerte. Pasamos un segundo al sector hombres. Me pidieron 2 post barba de Omen. Fíjense, voy a abrir uno para que lo vean. Es de 75 ml. Es súper lindo el packaging. Y el aroma obviamente es delicioso porque es el aroma del Omen clásico, del perfume Omen clásico, súper rico. Así que me pidieron 2. Y también me pidieron un urbano. Un perfume que también sale bastante, estaba en promoción. No estaba en promoción, estaba en precio regular. Pero me lo pidieron porque les gustó mucho. Olieron una muestra y les gustó mucho, así me lo pidieron. Así que ahí se va. Eso es todo lo que tengo de hombres. Vamos con Cronos. De Cronos me compraron varias cosas. Por un lado, una clienta me compró el Hydra Nutrición Noche. Lo de Cronos viene sellado en bolsita, así que no lo puedo abrir. Pero bueno, es igual a todas las cremas de Cronos. Es la misma presentación. Me compró la Hydra Nutrición Noche, una clienta. Otra me compró el Hydra Tonalizante color medio oscuro. Esta yo uso la medio claro y me encanta la tonalizante. Es como una base súper tranquila. También me parece que la nueva base de una le va a jugar una mala pasada a esta. Y otra clienta me compró un kit que venía el Hydra Antibrillo para piel mixta y oleosa y también la Hydra Nutrición de Noche. Esta estaba a muy buen precio el kit, así que me lo pidió desesperada. Pasamos a Todo Día. En la línea Todo Día tuve varios pedidos. Por un lado tengo un repuesto de la Todo Día de Orquídea, que esta me la pedí yo porque esto quiero hacer muestras, que ya después, más terminando el video, les voy a mostrar. Estoy haciendo muestras de cremas y estoy teniendo éxito. Así que bueno, esta me la pedí porque no tenía. Por un lado eso. Por otro lado, me pidieron de Todo Día una cajita de jabones de nuez pecan y karité. Línea muy rico aroma. Así que bueno, esta clienta me pide todos los ciclos una caja de jabón diferente. Está enamorada de Todo Día. Y por otro lado, era el lanzamiento, relanzamiento digamos, pero bueno, el lanzamiento anual de la línea Cereza y Avellana, la línea que antes se llamaba Invierno. Así que bueno, me pidieron varios kits, varias cosas por separado. Les muestro por un lado las cajas de jabones, que han venido un poco maltratadas las cajas, como ven. No es culpa mía, vinieron así en la caja, así que bueno, si me reclaman sabré entender. Por un lado los jabones, por otro lado hubo un lanzamiento de jabón cremoso, que este es nuevo, este no estaba antes. Fíjense que es súper grande la presentación, comparen con la mano. Es de 200 ml, tiene obviamente el aroma de cereza y avellana, pero es súper cremoso, se hidrata muchísimo la piel durante el baño. Me pidieron 2. Por otro lado, también de cereza y avellana, me pidieron, fíjense, 4 hidratantes, voy a ponerlos ahí, hidratantes corporales, el que es bifásico de cereza y avellana, que es lo más. Así que yo este lo probé el año pasado, me enamoré. Fíjense que viene bien separado las dos fases. Obviamente para usarlo van a mezclar el producto y lo van a aplicar y se lo tienen que esparcir con la mano. Así que eso a tenerlo en cuenta. Es muy rico, deja la piel súper hidratada y el aroma dura muchas horas. Así que 4. Muy buena venta.
Bueno, por otro lado, también con cereza y avellana, me pidieron una crema corporal y me pidieron una crema de manos. Así que bueno, se dirán, esta cremita de manos está buenísima porque el tamaño, recuerden que las de Ecos son de 75 ml, tiene el mismo tamaño, 75 ml, así que está buenísimo para tener en la oficina, en el cajón, para tener en la cartera, bueno, etc. Es genial el tamaño, súper cómoda. Y lo último de cereza y avellana, que es un gustito que me di para mí, es esto, que el año pasado salió y no me lo pude comprar. Es el spray corporal de cereza y avellana. ¿Qué diferencia tiene con el bifásico? Fíjense, no es justamente hidratante, es simplemente, podríamos decir, perfume, ¿está? Y tiene ese aroma que a mí, el aroma es de los que más me gustan de toda la línea Natura, así que me lo pedí, me hice el regalo. Bueno, y pasamos a la línea Ecos, que son los últimos dos productos que me quedan en la caja. Por un lado, la crema de Kumaru, que fíjense, es una crema de manos y sin embargo viene con un dosificador, lo cual es raro. Esta clienta lo probó acá en casa, además de que le encantó el aroma, le pareció súper original la presentación. ¿Y por qué viene en esta presentación? Porque la idea es que esta crema esté en la cocina o en el comedor de cada casa, porque la idea es atacar justamente a cuando estuvimos lavando los platos, por ejemplo, haciendo limpieza, que las manos se nos maltratan demasiado, tener la mano para echarnos una buena cantidad y hidratar nuevamente las manos y recuperarlas. Esa es la idea, por eso viene en este dosificador cómodo, que no es lo mismo por ahí que la latita, que por ahí podría ser más incómodo tenerla a la mano justamente. Así que bueno, le encantó y me lo pidió. Y ahora venimos con el último producto. Y no por decir el último producto, voy a decir un único producto. Y vean lo siguiente. Primero les voy a mostrar qué producto estoy hablando. Y fíjense que son las Eco Castaña, las famosas latitas de manos de castaña. ¿Está? Fíjense ahí, la de 75 ml. Y ustedes dirán, bueno, sí, una crema de manos. Pero he ahí la cuestión. Natura hizo un lanzamiento de un 2x1 en cremas de manos de castaña en especial. Cuando yo publiqué esto en mis redes sociales, explotaron literalmente las redes sociales y se los voy a mostrar. Un kit, 2, 3, 4 y así seguía. 5, 6, 7, 8, 9, la pila que no se caiga, 10, 11 y me faltan 3 que ya los repartí. 14 kits de cremas. Fíjense lo que es esto, es una cantidad monstruosa de cremas de castaña. O sea, esto demuestra que las cremas son increíbles, porque si no la gente, por más que estén baratas, no las compra. Vendí un montón y son justamente las que más salen en invierno. Cuando Natura lanzó justamente 2x1, la gente las quiso de manera desesperada, así que hice el pedido rápidamente para no quedarme sin stock. Bueno, hasta acá lo que había en las cajas. Vamos a pasar ahora a las franjas. Bueno, en las franjas de premio me gané todo. Todo me gané en este ciclo. Hice esfuerzo, pero me gané todo. En la primera franja me regalaban un jabón líquido, que está genial, fíjense también en el dosificador para ponerlo en el baño, de Pitanga, y una crema de manos de Pitanga. Eso era la primera franja. En la segunda franja ganabas un trifásico, fíjense, como veíamos hace un ratito el de cereza y avellana, un trifásico de Pitanga también. Este no lo he probado, así que bueno, voy a ver si sale venta, si no, lo probaré. Y me mandaron, que no me habían mandado en el pedido anterior, este premio, que es un jabón líquido de frambuesa y pimienta rosa, que me lo gané el ciclo pasado, pero no tenía en stock, así que me lo mandaron ahora. Así que bueno, ya que está, se los mostraba. Eso por el lado de las franjas. Por otro lado, por vender perfumería, me gané fíjense, el sacapuntas de Natura 1,
y me gané un delineador en lápiz que no lo tengo acá. Así que les voy a dejar acá la imagen del delineador. Es el delineador que se le saca puntas. Eso en una de las franjas. Y en la otra franja me gané fíjense, la brocha de base líquida y el portabrochas. Genial, divino. Y que yo ya lo llené de las brochas. Fíjense. Viene de esta manera para cuidar las brochas. Yo ahí les muestro con las brochas mías. ¿Tá? Y tiene acá al costado un bolsillito donde ahí puse otras brochas más chicas. Y bueno, se podría poner maquillajes de última. Me encantó porque me encanta esto porque las cuida. Dado que son brochas que cuestan bastante plata, me gusta porque las cuida. Otra cosa que incursioné, en Natura nos mandan mucha cantidad de muestras de perfumería, pero no nos mandan muestras de cremas. Es muy poca la cantidad de muestras de crema. Y me piden mucho por ahí saber el olor o la textura que tienen las cremas, más de todo las todo día. Así que lo que incursioné es en hacerme yo mis propias muestras de crema. Les voy a mostrar dos acá. Conseguí estos frasquitos, fíjense que están geniales. Y les muestro con mi mano, el tamaño está bueno, tiene como para una aplicación o dos. Pero lo que me interesaba es que los clientes puedan oler el perfume que tienen las cremas y podérselas probar, que es lo que más me interesa para que después yo logre una venta. ¿Está? Así que bueno, eso se lo quería mostrar por un lado. Por otro lado, les quería comentar que pronto se va a venir un sorteo importante con varios productos, incluso con una bolsa especial de Natura Ecos. Así que bueno, ya voy a estar contándoles las bases. Y como para ir terminando, les quería mostrar un par de necessaires que vende una muy amiga mía de su marca que se llama Scarlett. Yo acá arriba les voy a dejar el link a la página y a las redes sociales de Scarlett. Y ella, entre las cosas que vende estos bellos, fíjense, necessaires, por ejemplo, para poner maquillajes, brochas, etc. Son necessaires totalmente bordados, fíjense, se los muestro más de cerca. Y también vende estos otros, que son bastante más simples, con lo cual van a salir más baratos, que también les podría servir como necesario. Se los muestro acá y como dije, les dejo acá arriba la página Scarlett por si quieren ir a ver y, bueno, comprar alguno. Yo también es probable que en algún sorteo ponga alguno de estos necessaires junto con las cosas de Natura. Bueno, y lo último que les muestro en el video es la revista del ciclo 11, donde sale el lanzamiento de esta nueva base de la que les estuve hablando todo el video, que es una base serum llamada Nude Me. Bueno, y como les digo siempre, si les gustó el video, si les fue útil, le dan un like al video, se suscriben al canal y presionen la campanita, maravillosa campanita, así cada video que suba les avisa, les llega una notificación y ven el nuevo video. Además de eso, los invito a que me sigan en Facebook y en el Instagram. Así que bueno, muchas gracias y nos vemos pronto. Espero que pronto. No tener que esperar de nuevo para hacer el video. Nos vemos.